bilten Milye Lazournen pour sa Vandredi le 8 Me. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, en premye group solda pour sa lannen in ofisyelman zwenn Lafors Defans pandan en seremoni sermantasyon ki ti fer kot baz gard lakot Ile du Port. Dan son premye konferans lapres yer swar, Prezidan Herminie in adres plizyer size e nou pou vwar enn de size aletranze kot Nasyon Ini i dir ki fodre pa dimoun i panik akoz hantavirus, ki in dir i pa lo menm lanpler ki COVID-19. Annou vwar bann nouvel an detay. 28 nouvo solda in ofisyelman zwenn Lafors Defans, sa ti pandan en seremoni sermantasyon ki ti fer ozordi kot baz gard lakot Ile du Port. Pandan sa seremoni ki ti asiste par Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, bann o zofisye militer ek paran bann solda rekrit ki ti fer pli byen an zeneral, Valdano Volcere, e pour sesyon pratik e akademik ti sakenn ganny rekonpanse. Ler i ti adres bann nouvo solda, Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, ti ankouraz zot pour servi teknolozi modern pour zot devlopman personnel e pour byennet lafors. Sa lantrennman i zis premye dan zot karyer militer. Zot parkour dan Lafors Defans i pou enn ki pou nesesit adaptasyon kontinyel, laprantisaz e konnesans aprofondi ki pou ed zot kapab fer fas avek bann devlopman rapid ki pe arive otour nou. Militer i osi ofer plizyer loportinite, me i pou depan lo zot pour sezi sa bann sans e servi li byen pour zot devlopman personnel e byennet lafors. Konman sa zenerasyon ki'n ne pandan lavansman dan teknolozi, tel ki smartphone, drones e bann aplikasyon lentelizans artifisyel, mon demann zot pour servi sa bann zouti dan en fason responsab. Servi sa bann lenstriman konman en sours devlopman ek progre, me non pa pour komet bann lofans oubyen bann akt ki kontradir linite e lentegrite nou lorganizasyon. Kapab swiv, Prezidan Patrick Herminie in fer son premye konferans lapres yer swar e enn bann kestyon ki bann zournalis dan plizyer lorganizasyon medya ti demann li ti enkli sa lanons ki'n fer par Lazans pour Proteksyon Sosyal, konmkwa in annan en gran logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe ganny welfare. Yer menm mon ti pe ekout news, in ariv pres 1000 dimoun ki lo welfare. Petet sif ki ti annan avan, 200, pandan dernyen 5 an, i ti reflekte sa mank konpasyon par en gouvernman pour son pep. Dan en pei kot ou dir i annan plis ki 40% lapovrete, 30% lapovrete, ou pa kapab annan zis 200 dimoun ladan lo welfare. Nou ti ekspekte ki pou annan sa increase, akoz nou ti konnen ki lafason ki welfare ti pe ganny donnen, i pa ti dan en fason zis. Me anmenmtan, mon dakor avek ou ki nou bezwen fer atansyon. E si sitiasyon i deteryore, nou pou bezwen pran bann mezir ki pou menm afekte welfare. Me pour le moman, nou pa ankor war li neseser pour nou pran sa bann mezir a sa nivo. Nou pe pran serten mezir vizavi bann dimoun ki petet pe ganny en pe plis, ouswa ki pli konfortab, me bann dimoun vilnerab, i pa neseser la ki nou pe koze pour nou, si ou le, met serten kontrol dan sa zafer welfare. En lot size ki ti aborde dan sa konferans lapres ti konsern sa promes ki Prezidan Herminie ti fer dan kanpanny eleksyon, ki laz pansyon pou desann an 63 an, sorti 65 an. Kestyon se kan sa desizyon pou vin an fors? Mon'n dir a plizyer repriz ki sa pei pa pou marse osi lontan ki annan en group i asize, i pa fer en zefor, e en lot group pou fer tou travay pour li. En pei pa marse koumsa. Nou tou nou bezwen kontribye. Me selman nou bezwen aksepte ki dan nenport ki sosyete, ou annan dimoun ki annan serten vilnerabilite, ki swa dezabilite, enkapab pour li travay, ouswa sa ki i gannyen i pa sifi, i pa neseserman ki i pares. Si ou pran en cleaner ki reste Port Glaud, i al travay Anse Etoile. Avan sa, well, la osi ankor pli pran de bis. I leve 4 er, 5 er bomaten pour ekip son bann zanfan. Apre i bezwen retournen dan 4 er, 5 er pour ekip son bann zanfan ankor. I pa en fanm ki pares, me zis ki sosyete in ganny konstri tel ki saler ki li i gannyen i pa neseserman sifi pour li kapab anmenn en lavi normal. Se pour sa rezon ki nou'n entrodwir the concept of a living wage, ki nou pa ankor enplimant li fully, me nou pou enplimant li fully, kot nou dir la, la, sa ki ou bezwen pour viv lo la, e gouvernman a fer le neseser pour bous sa trou. So, petet son rezilta se ki pou annan en logmantasyon lo bann dimoun ki dan sa. Me sa konsep li menm li, i enn ki ase konpleks, so pa pou koz lo la, la ozordi. Dezyenmman, koz lo laz pansyon. I annan bann dimoun pe fer bann kalite politik avek sa, right? Nou, nou ti dir nou fer desann laz sekirite sosyal pour vin 63 an. Nou'n fer li. E i reste komitman mon gouvernman pour fer desann pansyon pour vin laz 63 an. Tou dernyerman ler nou'n al Moris, nou'n etidye zot sistenm, ki mannyer zot servi etranze. OK, ki mannyer zot servi etranze pour zot kapab soutenir zot fon pansyon. Tou etranze Moris i pey pansyon, tandis ki Sesel napa en etranze ki pey pansyon. La i donn nou en landrwa kot pou ganny sa larzan, petet ou sa ki dan ou latet. Apre nou annan sa 22 poursan. Sa 22 poursan ankor la li. I pa ankor ale, e sa 22 poursan, nou pou pran li pour soutenir pansyon isi Sesel. So, i reste lo nou azanda pour fer desann pansyon son laz osi. An sa ki konsern dimoun ki ganny 63 an, i entitled otomatikman pour li ganny son sekirite sosyal. Si i le kontinyen travay, i kontinyen travay. Menm fason, si en dimoun ariv 63 an, ou pa kapab dir ek li, ou fini ganny sekirite sosyal, alors ou pa kapab kontinyen travay. I pe arive sa bann demagozi la dan travay. E sa i mal. 63 an, i fer li entitled pour li ganny son sekirite sosyal. Me i pa fors li pour li aret travay lo en baz ki in ariv laz pansyon. Prezidan Patrick Herminie in plant en nwadkokodmer anba dan zarden State House konman parti en kanpanny nasyonal ki Mer Lavil in lanse pour mark 50yenm laniverser lendepandans Sesel. Mer Lavil, Josée Michaud-Payet, in eksplike ki zot anvizaze plant 50 000 pye dibwa dan lavil pandan 2 zour, ozordi ek le 18 Me, e depi ozordi ziska le 29 Zen, zour laniverser lendepandans, pou fer egzakteman 50 zour. Nou pe konmans en legzersis plant 50 pye dibwa dan lavil e nou pe konmans isi dan State House, dan zarden State House, kot tou ti konmanse, nou premye gran zarden, kot sa lespri konservasyon nou lanvironnman e labote nou lavil in tou konmans la. So, mon krwar i en moman oporten pour nou lans nou kanpanny Zibile 50 plan dan lavil ozordi ki pou mark 50 an nou laniverser lendepandans. E pour nou, sa 50 an laniverser lendepandans, i en gran moman, i en moman istorik, me osi en moman fyerte, i en moman lazwa, kot nou pe selebre nou nasyon, nou gran nasyon Seselwa, nou nasyon fyer. E sa ki fer nou pli fyer, se nou langazman ki nou annan anver prezervasyon nou lanvironnman. Vis Prezidan Sebastien Pillay, Minis pour Tourizm, Mer Lavil, in osi plant nwadkokodmer ozordi. Nou'n ariv alafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi e en bon wikenn.